ndibulise omongamelikazi nabefundisikazi, ndibulise abavangeli, ndibulise i-brothers and sisters, ndibulise nomama phaya ngasemva, irhamente yonke kaKristu ekhoyo apha endlini. Mandinibulise abantakwethu ngegama lenkosi yam uKristu Yesu. Molweni. Kumnandi balapha. It's nice to be here. Christ above all. Mandivulele ke elithuba bawo u-DS endilifumanayo. Uthixo endinceda, ndizawuzama kangangoko ukukhawuleza. Ndenze nje isiko eli lasenkonzweni loba xa kuhlangene sisithili kwengqungquthela yonyaka, xa upresiding bishop engekho ndime mna endaweni yakhe, ndivule umsitho lowo. Ndinegameni lakhe ke nam apha, ndivule le ntlangano njengesithunywa sakhe. Ba upresident, mandiqale kuwe ne-executive, ndibulele your dedication and resilience kulo msebenzi eninikiweyo libandla, nirhuqa iminyaka, nithe chu nolumanyama, nizinikele kwade kwangoku. Ndibamba ngazo zozibini, egameni leofisi yesithili nasegameni lebantu, ngoba kwezinye izithili nakwamanye amabandla bathi abantu xa benyuliwe bayofika entanjeni sebengasaphelelanga, kuhanjwe kuhlonyelwa, umntu esithi andinakonyulwa kanti ndiza kwenziwa le nto. Kodwa nenyamezela kwathi kwangoku. Mandibulele bantakwethu, andilibalanga, sivalelene e-sitting room 104. Andilibalanga, kukubi kakhulu kubonakala into yoba ifrarha nezashiye esithubeni. Kodwa kwathi kuba kukhokele abantwana benkonzo, abantwana abaqeqeshiweyo emakhayeni abo, naphulaphula. Kude kwangoku ke sisahamba sonke. Nkosi kakhulu ngomsebenzi omhle eniwenzileyo eTyalikeni. Akukho nanye into siyi-ofisi yesithile esike sayiphendula kwicala lomanyano leWesleygate ebandleni jikelele, kwezi ntlangano ningangeni kuzo nina, kodwa oko kuthethwa kakuhle ngathi. Mandivulele ke kakhulu. Mzi wasentshona ndizothetha into enye namhlanje, sangazawuthetha zinto ezininzi. Inye into endizoyithetha namhlanje qha, ukuze kungathiwa ndithethe izinto ezininzi. Noba zinganinzi into endizazithetha, kodwa subambe lena. Ndicela namhlanje mntu ngamnye athathe isigqibo soba le nkonzo uzayi-owna. Ayi-owne. Ownership of the church. Uthi noba usemsebenzini, noba ukwintlangano zabantu abatsha ekuhlaleni, noba ukokwenu, ume uzimbombe isifuba uthi leya inkonzo yam, inkonzo yam. Namhlanje abantu abatsha ndizocela wonke umuntu omtsha apha enkonzweni obambe i-back seat anyonyobe ezingaphambili.
hayi andithi ngoku bangabi nawara abantu abangasemva, hayi andithi ngoku, kodwa ndithi phaya esebetheni yakho naphaya esosayithini yakho, ukuba ubukade uhleli e-back seat awusondele kancinci uze ngaphambili. Ngoba mhlawumbi le nkonzo ingangakwazi ushiywa kuwe ngokuba uhlele e-back seat, kodwa le nkonzo silangazele luyishiya kubantu abasondela ngaphambili. Anobatsha ndizothi kuni namhlanje mntu ngamnye le nkonzo makayibake. Uthi umzalwane uRhasonto andisakhumbuli kwezi ndawo kodwa akamane ethetha kuzo, athi xa ethetha athi le nkonzo sayishiyelwa ngootata abadala, abanye babhubha abanye bagoduka, bayishiya kuthi. Athi ke xa icenga athi singake silinge sifekethe ngayo. Namhlanje kufike lo xesha loba ndithi kuni sondelani ngaphambili. Ndibaqhobela izandla abantu abatsha abakhoyo kwi-structure se-society nakwesesekethe. Loo nto iyabonisa oba basukile ngasemva, basondele ngaphambili. Andenza umzekelo ngale executive. Umzalwane uNamiso onguvice wabantu abatsha ligosa le-society, uyagosa. Loo nto iyabonisa oba le nkonzo izawushiyeka ezandleni ezirayithi. Usister Ndinisa ungunondyebo we-society, kulaa society akhonza kuyo. Ndifuna nibone uba nikhokhelwe icawe. Unto ngambini andiqinisekanga, kodwa ndandike ndakubona unondyebo wesekethe. Nantso ke kuthiwa wayiyeka yonke loo nto yoba ngunondyebo wesekethe, ngoku wonyuliwe mnyangantathu uyi-auditor yesekethe. Ndininika ipicture yabantu abanikhokheleyo ngeli xesha wena ubhizi uhlele back seat. Umzalwane uMarhoti ligosa le-society phaa emission, uyagosa ba ndishiye bantwana, ndishiye umzini, ndishiye umzini. Uzimela ndimboni. Umzalwane uNkampiyeni ligosa lesekethe phaya e-102, igosa laphaya inya. Usihle lokaMthithana phaya esekethe number 110, ngunondyebo wesekethe phaya. Ndizo-invayitha lo mntu ngasemva oba lifikile ixesha loba ngoku niyi-owune. Zakubalela kwabatata abangasentla ekumane kusithiwa kubo nguGasithele kudala sokuphulela. Loo nto iyabonisa oba sisendleleni ephumayo. Khona iqalanyana lisemveni kwam apha enza xa liphuma nalo liphume, kodwa sirhalela into yoba xa siphuma xa siphumayo siyishiye le nkonzo ezandleni ezirayithi. Akwaba kungathi kanti
Funza ugofa. Funza usokuyeka. Abanye abatsha balapha kungathi kanti niyafunda. Ningathi kanti niyafunda. Andiyazi uba kuthiwa nini estate. Kodwa ezilalini kuthiwa thina sibetha amabizo okugqibela. Betha amabizo okugqibela. Akwaba xa siphumayo nakwiganga lenkonzo nihambe nayo. One of the key tasks of Christians is to equip the people of God to build up the church by serving. Kutheni lento sizabana abantu abathi into ethile ndiyifumananga. Into ethile ifikanga kuwe. Ibe inguwe omele ukufikisa izinto ebantwini. The key task of Christians is to serve. Enkonzweni. Nansi ke sondlo la test. Nansi la test. Kawususe lo mbuzo. Sondlo susa lo mbuzo. Ngokuya besithetha besithe what is the church? Sawukhumbula lo mbuzo sondlo. Yathi impendulo. What is the church? Ntoni cawa? Ntoni cawa? Ubumtaki. Ubumtaki. Mtaki besithe what is the church? Ntoni cawa? To be a follower of Christ is to serve. Ukuba ngumlandeli kaKristu is to serve. Wonke umuntu osenkonzweni unexanduva lokuseva. Ngoba sibizelwe lonto. Abantu abatsha sibizelwe uzawuseva. Sabanalo ithuba ingekapheli imini yangecawa ngomane ndibiza one by one ndiqala ku-second number 101 biza umuntu abenye nje bucala ndibuze kuye phaya eseketheni yakhe into ayenzayo to serve. Proverbs chapter 14 verse 23 says, all hard work brings a profit, but mere talk leads only to poverty. All hard work brings profit. Sinoxanduva lokusebenza nzima eziseketheni zethu. And ukusebenza nzima abantu abatsha elumanyanweni lwabantu abatsha siyibona ngoba sibone abantu abatsha bengena. Akuzunceda into yoba sibone ubuso bunye eseketheni enye ekuyawuthi la ufika ixesha loba ligqithe kungabikho umuntu emveni kwenu. Zonke isekethe zilapha ndiyazazi ziyasebenza. Kodwa eyona sekethe ndike ndayiqaphela kwisekethe erecruitayo abantu abatsha kusekethe number 110. Sekethe number 110 uyawubhaqa into yobana each and every year kukho umuntu omtsha. And abadala uyabona into yobana balungisele into yobana mhlabe bemkana gqithi ixesha labo kushiyeka abantu e-110. Nansi enye ikhawulezisile sekethe number 103. Yenye yesekethe endiyibonileyo ngokukhawuleza recently ekwazileyo urecruiter
abantu abatsha. Nezinye ke isekethe kusezawungena kwinto ye-statistic lento nto ndithetha nje bendibone esifotweni le ndithetha into endibone esifotweni sezawuya emananini emaphepheni. Kodwa kuzawufuneka oba sibe very careful xa sirecruiter abantu abatsha ngakumbi abafundayo, kube kwi-strategy sokwenza into yobana bangabaleki, ngoba the biggest threat apha emanyanweni ngupelemba. The biggest threat yolu manyano ngupelemba. Uba esisekethe sirekrute abantu abatsha ngakumbi abasesesikolweni abakhange babe ne-strategy sokuncedisana nabo, I am telling you bazawuphinde baphume. Ndizokuthi kuni action over words. Ngoku kufika ixesha loba kwenziwe. Akuze uncedano ukuma ulamente kodwa asiboni imigudu yokwenza. Ngoku ndizocela abantu abatsha uba senze. Planning discussions are useless unless followed by action. Oba kuthethwe nje emanyanweni sibagcine bangaphumi, kodwa kungekabi ikhono yenziwayo ayizukunceda nto loo nto. Endiyazi abantu abalapha ezantsi bayathetha, Bishop bathetha kamandi, kodwa ngoku izinto ziyenyuka apha phandle, neepetrol ngoku ilitha ngoo-40 rands ilitha. Ndiyayazi loo nto, and ezi zinto azinyukelanga nina nodwa nam zindinyukele. Uba ilitha i-40 rand nakum xa ndifikile empompini i-40 rands, kodwa ayithi loo nto masilahle amanzi kunye nosana, masikhuphe usana sichithe amanzi. Ndivumeleni ndigqibele ngala mazwi. The core behavior and conduct. The core behavior and conduct. Number one, reverence and respect. Asikhonzeni bazalwane bam sizinikele. Leaving worldly distractions behind. This includes arriving on time, avoiding unnecessary noise. President Mxolele, ndibukele kuphela enye ingoma apha. Ubone into yoba ngenye ixesha asikho serious sonke. Abahlabeli bamisa ingoma. Kusekho abantu abaqhuba nayo. Ndibajongile abanye kuqhutywa naye bahleka. Uyabona into yoba apha sikwi-core business, but kukho abantu abazodlala. And opresident yena unokwazi uthetha, yeke ndithethe ngokwami. Ubona uba kucreatwa nje i-unnecessary noise. Singazochitha i-weekend yonke apha kanti sizodlala. Sisemsebenzini kaThixo. Okwesibini, unity and love. Let us maintain unity by putting others first and avoid divisions. Awukwazi ungusihlalo
umanyano lwakho lohlulwe nguwe. Uve kuthiwa uhlalo une-crew yakhe, hayi obani nobani ngaba kasihlali, obani nobani ngaba kanobhala. Let us maintain unity and avoid divisions. The church should be a community where members are loving, kind, and forgiving. Sancokola mntaki ngenye imini mina nawe esincokola uba kutheni into icawe ibizwa njengoba i-community. Why do we call a church is a community? Kodwa sinoxanduva loba sithandane, sibe novelwano, sixolelane. Mbi umuntu ongena xolo. Xa ingasena xolo uyambona ngoba kuthi ngoku kuthethwayo abe busy zezakhe izinto. Kuthi ngoku kuthethwa ngoxolo sikaphathwe bubuthongo osele. Sibhizi sisumala uxolo usebuthongweni. Okwesithathu, active participation. Engaging in worship. Engaging in worship. Let us give us a year alap is TV. And ihlombe lakho sifuna ulibona apha. Ihlombe lakho sifuna ulibona e-society. Ihlombe lakho. Uba uyayinxiba i-uniform ngohlobo uyinxibe ngalo and uyanconywa njengomuntu ococekileyo, masibone e-society. Engage in worship. Asifuni abantu abazokhonza apha. Isiphila yondawo yokhonza. Kodwa isithini yindawo yozawudibanisa imisebenzi yesekethe ukuze sidibanise sithwale le-executive yoyothula kwi-connection. Ayondawo ukhonza le. Engaging in worship, such as singing. Ilizwi lakho silifuna e-society. Ewe siyakwazi ucula kamnandi, masikuve e-society. Praying. Umthandazo. Hey. Yeyiphi igildi yakancinci kwezinye igildi zasezilapha. Ndifuna kwamcinci. Ndizomisa isandla ndithi nangu umthandazo wegilda ndithamba nayo. Naba kuthiwa naba. Phambi kwaba abantu abancinci, phambi kwabantu abancinci ndivale. Uzulunge nawe yinqa zakufaka. Ndiza kwethethe. Ndithi umthandazo wegilda wethethe. Akuthi xa kuthandaza igilda ngathi kuthandaza umama omanyano. Uve nje uba Thixo wamaZulu. Imani. Uba kuthiwa kuwe emanyanweni thandaza. Uba kuthiwa kule convention kuwe thandaza. Yithi xa ubheke emadolweni umise isandla wenjeje. Uthe emthandazweni wakho, imbethi lu-1. Imbethi lu-2 ngokulandelana kwaso. Imbethi lu-3, imbethi lu-4. Asiyifikile xa ubheke ekugqibeleni emthandazweni. Igilda efana nomshumayeli.
othi sesisithi ubheke emnqamlezweni uphinde udibana naye sekudakase Edeni. Awuyazi ngoba usuke nini eGetsemane wabheke Edeni uyofika nini? IGilda efundisiweyo usihlalo wayo ithi xa ibheke emadolweni imisa isandla imane isithi. Uba usihlalo wakho akakafundisi lento ndithethayo usuthi xa ufika ekhaya ubuze kuye uba sihlalo ubishop ebethe uthi yintoni lento. Okokugqibela, listening to the word of God. Siphulaphule ilizwi likaThixo. The core business yoba sibe lapha is to listen to the word of God. Let Gilda izokwenza inani lininzi apha. Iphi ekhaya xa kuthethwa ngezwi? Ngoba ayondawo yothetha ngezwi le. Kuthethwa ngezwi ekhaya. Kulapho abashumayeli bakhoyo kuthiwe izalathiso, abashumayeli bathatha izalathiso bengena ngapha nangapha nangapha. Ilizwi likaThixo alimanyelwa seketheni, limanyelwe ekhaya. Apho kuhamba khona abashumayeli. Uphi wena? Okwesine, modesty and order. Modesty and order. Conduct and ensuring that behavior is appropriate at all times and not be a stumbling block to others. Conduct and order. Awukwazi nokuqiniseka uba kuphi. Awuyazi noba uzawuthi kuphi. Noba sise-stadium. Noba sikwi-gospel concert. Noba siyiphi. There's no order. Wonke umuntu ufuna uthetha. Omnye ayeke uba amanye mabathi cwaka umvesti iqine comment yakhe ufuna uviwa. Siphi kanti apha? Indlela yoziphatha abantu abatsha. Indlela yoziphatha. Apresident ndiyagqibezela. Ndiyagqibezela ngoku. Kuyabonakala ukukhokhela ayonto encinci. Ayonto ilula. Ndiyayazi uba ndizawuthi ndisehlapha. Ebezosigcwalisela namhlanje. Sike ndangamcaceli namhlanje ize ngenye indlela. Xolo lenkosi malibe nani. Xolo lenkosi malibe nani. Andizanga sawugcwalisela umuntu kodwa ndizomnqanda le behavior ngekho right. I-behavior yesithuba. Ngoba uba uzaba lapha esithilini thina sizawuthi usesithubeni. Kodwa uba usesociety sathi kuwe ukule ndawo right ubheke esekeni usesithilini sihambeni sibhekele eGcuwa. Asifuni abantu abazawubheka eGcuwa apha abangekhoyo eziseketheni zabo abekho esithilini abekho nasesociety bafuna uyoba seGcuwa. Xa sifike eGcuwa kuthiwe hey kwakwiGilda zaseKhepe bezixakile. Ewe kaloku ngoba akho ndawo wenziwa kuyo. Yile nto uzawuxaka phezulu. Kodwa noko kunjalo. Indlela esisiphethe ngayo nayingabaphazamisa abanye abantu. Ayondawo lena yozaphazamisana kodwa indawo leyo basidibane sikhonze uThixo. Okugqibela, growth and discipleship. Growth and discipleship. Yazi ke ngoku abanye sebelindele uba ndizawuthi kubo makakhulu amanani esisikethini.
Thula amanani esilithini. Uba ndike ndathetha loo nto, abantu bazaphuma sisiyonyuswa amanani, anyuswa amanani nangequantity. Nanza ngazawuthetha loo nto. The church is viewed as a place for spiritual growth, not a museum of perfect people. Spiritual growth. Spiritual growth. Beningekho kusasa, khandive inkonzo yakusasa. Beningekho. Ndiyazi noba bekunjani. Yabuhlungu khona, yini bendifuna uyimamela. Bekukhona igida yam phaya. Ndifuna ukufa. Spiritual growth. Ukhule emoyeni. Ndithathwa yenye igildi zolo. Apho. Yini lo mntana ukwenza into endingazange ndiyibone enqabileyo. Nama zange ngehlele. Kanti inoba ndisesisidodwe emoyeni. Ndifuna ukukhwaza le nto ifuna abantu abagqitha ngesithathu. Noba ndisesisidodwe emoyeni. Emveni kokushumayela ndilile. Loo nto kum indibonise into yobana intshumayelo leyenza ayanelanga ngoba ithathe thina kodwa igale yabetha yena. Funa ujonga umuntu endifunde naye eDumsana. Nankuya uMzulu. Anguya uZulu. eDumsana ndifunde homiletics siyenziswa kumfundisi oReed. Umfowase aye. Wayesithi xa ethetha athi wawugqiba ukuprepare isermon yakho, mayiqale iguqule wena. And wayesithi intshumayelo ayiyonto yolungiswa namhlanje uba ngomso ubheke epulpitini. Kodwa by Wednesday isermon yakho uyigqibile. ULwesine uLwesihlanu umgqibelo la sermon ishumayisa wena. Umfundisi uthwana akekho kapha, nomfundisi umqhali. Amadoda ayesithi xa ilungise isermon, xa sibheke elantshini, kulaa hluphu sasiyenzelwa phaa eDumsana. Xa singena kwela gumbi sicela kuyo. Phaa uthwane abeke ivesi. Asikade. Angene emke bekudala bila khupha ichief. Ngomso umqhali. Ndake ndababiza abazalwane ngoba sikhonza sonke. Abazalwane yintoni libangela into wami? Wathi kum ngoba wondiphaya sendingubishop. Ufuna abantu babone uba yeni fundele imdala. Bishop, esivesi simane sisibeka apha. Sivesi esisigqibile usilungisa endizayishumayela ngecawe. Ngoba kufuneka sikhule spiritual. And inkonzo ayiyondawo yabantu abaperfect. Masingake silinge sigildaze sinyolane ngoburongo bethu. Kodwa inkonzo yindawo yabantu abazocela uxolelo kuThixo. And sona imihla ngemihla. Ngoba kanti usubhizi ukhomba izono zabanye abantu uthini ngezakho. Ngoba nawe une-mistakes zakho. Akungabikho umuntu enkonzweni kaThixo ozaba si-stumbling block ngokukhomba ii-mistakes zabanye abantu. Mandigqibele thathu ngokunikeza 4 pillars, only 4 pillars. Inkonzo exhathise ngaso. Izenzo chapter 2 verse 42. Hey, bana uphethe iBhayibheli.
Yababona abantu bathi basiphethe incwadi babhala na problem. Asengibona iBhayibheli. The 4 pillars inkonzo emengaso. Sizasifumana kwincwadi yezenzo zabapostile chapter 2 verse 42. Kuba neBhayibheli. Kanifundele uverse 42. Only verse 42. Sikindazi inkonzo imengameli emenze mine. Acts chapter 2 verse 42. So yeka manje, so yeka. Yes, good. Baye ke bezingisa ukuhlala emfundisweni yabapostile number 1. Umlandu wokuqala inkonzo emengayo imfundiso. Ungangena uphume ungafundanga. Okwesibili ebudlelwaneni i-fellowship. Asinayo inkonzo uba sinenkonzo yabantu abamane besithi isithixo zami asivulelane nezikabani. Asizange zavulelana ngazithixo apha. But apha sisebudlelwaneni kwi-fellowship, comradeship. Number 3. Nasekuqhekezeni sonka, worship and communion. Worship and communion. Ekuqhekezeni sonka. Yeyiphi le nkonzo xa kufundiswa kuza ivesi kuthiwe kuyaqhekezwa. Ipostile. Eka ekuqhekezeni siqhekezelane ngezwi. Worship and communion. Uba benginexesha awupresident ndizoyeka. Benza musikilta nganye apha ndithi thethinyaniso kuKristu ugqibele nini ukuthi udibana nesidlo senkosi ngaphandle kweso sasifumana ngecawa society communion of believers umthendeleko esociety nowhere to be found esociety apho kudliswa khona umthendeleko uzawubona kumthendeleko wesekete sibone nasemthendelekweni ngecawa qobesela nasemithandazweni kumlenze wesine. Uba bendinexesha benza ukuze society nganye lapho uba nigqibele nini uba ne-prayer point. Nigqibele nini uba ne-prayer point. Uba kuthiwa umzalwane ubani usesibhedlele kuthiwe ngomso bazalwane bami wonke umuntu azalibaleke ingxaki zakhe. Ngomso siyawuthandazela ubani ongaphilanga. Ngomso yimini yoba kuthandazelwe abantu abangaphangeliyo. Ngaphandle koba sifuna ukubememba ingaba siyababeka nemthandazweni. Sithandaza kunye nabo. Ngoluthando lwakho Thixo chapter 4 verse 8. Ndizokwehla thatha. Indumiso chapter 4 verse 8. Ndiyakulala phansi. Ndilale ubuthongo kwangoku. Ndixolile. Ngokuba wena Yehova undilalisa ndikhulisile. Noko ndindedwa. Ndiyakulala. Ndilale phansi.
Ndilala ubuthongo ndingabanjwa yiNachman. Lala ubuthongo. Ndilale ndixolile. Ngoba wena Yehova undilalisa ngokwakho ndikholisile. Futhi ndingalelanga namntu ndilele ndodwa. Ndilele ndodwa. Kungekho sihlobo sam. Kungekho bantu endizalwa nabo. Ndilale ndodwa. Kholisile. Indumiso lena kaDavide. Esukela kule ndumiso esithathu ingapha kwayo. uDavide ephoxekile. I-pressure and betrayal ka-Absalom. Kodwa le ndumiso focuses on peace, safety and joy in God. Wathi ngoku sekukho ipressure engaka ne-betrayal. Wathi mna ndawulala ubuthongo futhi ndilale kwangoku. Baku ndizaziyo uba ndinothabela u-Absalom nye nawe. Kodwa ndawulala ubuthongo futhi ndingothuswa. Futhi ndilale ndikholosile. Mandiyeke Thato khangele izinto ezimbalwa esikule ndumiso. Into yokuqala kule ndumiso i-betrayal and crisis. Uvukelo luka-Absalom nokubaleka kukaDavide. And his reputation was attacked. Istima sakhe. Istima sika-Absalom. Kanti nepicture yam ndisisibhele kwezi strato ndilekwa nguwawa. Oba istima sam sindawuni. Kabe nepicture kaDavide esisibhele uwawa uphethe ibhozo. Uthi tata zakugqithisa amafu. Uthi kodwa uDavide ndaphola ndalala phansi. Ndalala ubuthongo. Ndingothuswa nto. Okwesibini Thato i-reassurance to God. Waqinisekisa uDavide yena ngokwakhe nabalandeli bakhe ngoba uThixo uza kuphendula umthandazo wakhe. Ngoba unguThixo ophendulayo. Ngoba ukholosile ngaye. Kwaye uxolo olugqithise ngokuqonda, uxolo lwakho ulibeke kuThixo. Uza kuphendula. uDavide susiduba. Susiduba ngeentshaba zakhe. Asizaziyo nongazaziyo susiduba ngazo. Kodwa wena hamba uyolala emandlalweni. Ukholosile ngoThixo usazi uba uzawulula abahlawulula amaphiko akhe akufihle. Okwesithathu le ndumiso is addressing the critics. Davide wayethetha nabo. We're trying to turn his glory to shame. Udumo lwakhe ukumkani kaIsrayeli lujike lube lihlazo. Ukugqibela le ndumiso uzafumana the finding peace. Uthapha masifune the inner peace through meditation to God.
uxolo lukaThixo likuwe ekuzondlaleni kuThixo ngoba uxolo lukaThixo ungalibhaqa abantwini ungangazulifumana ngoba umuntu namhlanje uyaxolela ngomso akathethi loo nto kodwa the inner peace uzalifumana kwi-meditation to God uthethe noThixo apho kule ndumiso yesithathu uDavide ngevesi yesihlanu uDavide ndikholosile uthi verse 5 ndalala phansi ndalala ubuthongo ndavuka ngoba uYehova undichasile intsika yam noba sendisenza ntoni na noba ndenza ntoni ekhaya noba ndilele uYehova uThixo uyintsika yam kwintaba zobusuku ulele endlini yakho uYehova uThixo uyintsika yobomi bakho andipheze kuko ngatya ngexesha kodwa mandishiye uNdumiso 91 verse 5 akuyi koyikiswa sizothuso zobusuku izothuso zobusuku zikhona kodwa uba ukholo sengaye azisoze zikoyikise alutolo lokwenzakalisa umphefumulo wakho soze uyike ndizothi kuni bambelelani kuThixo abantu abatsha nikholo sengaye kodwa inkonzo singayenzi indawo yefana kodwa siyazi uba indawo yokudibana kwabantu abaxakekileyo abalangazelela uxolo lukaThixo Thixo makanigcine nilondoloze somandla anilondoloze ngokudibana naphakade amen so does it Vakalisa ukuba lengqungquthela yalonyaka ehleliyo kulesekethe yase West Coast number 103 ivuliwe namhlanje ngokusesikweni egameni loyisele lonyaka lomoya ingcwele uThixo mnye ngonaphakade samkeleke intsikelelo kaThixo hymn number 17 ngumdlalo wezinto zonke
Masamkele ngitsikelelo kaThixo langalingathi ubabalwe lenkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo. Ubudlelwane bukaMoya Ingcwele zonke ezimaziphumle phezu kwethu sonke ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Masibulele kakhulu ke.